Саппах ырбыт халлааны сардаҥаннан толорор Күлүгүрбүт халлааны күлүк мичик оҥорор Күнү күнү таптыыбын Кристофер Максимовин тыһыынча 956 сылтан билэбин. Кини Үөһээ Бүлүү театр үлэлиир диэн биһиги мин Ньурбаҕа Аканы диэн дэриэбинэҕэ олорбутум, онно аһаасмана таарбытым. Онно айаннаан иһэн куруук биһиэхэ түһэр этэ. Дьэ, кини кэллэ даҕаны оттон биһиги үөрэ-көтө түһэр этибит. Хаамай сөбүлээбит ырыам, аан маҥнай ыллаабыт ырыам Христофер Максимов киэниттэн. Үрдүк быран кэтэҕэр үрүҥ күҥмүт суола үрэҕ үрдүнэн косоктанан испитэ Мирвәдир Марина, нарын сыный Марина. Москваҕа Щепкин аатын училищеҕа үөрэххэ туттарарбар ити бригадир Маринаны ыллаабытым. Биэс сыл үөрэнэн манныттан 1961 66 сыллаахха бүтэрэн кэнниттэн Ньурба театр үлэлээбитим. Онтон үлэлээтэхпинэ Христофер Максимовтаах дьарай биһиги Ньурба театрыгар үлэлии кэлэр буоллулар. Инньэ гынан оттон Христофер Максимов кэллэрин оттон Истама театр эдэр артыыстары үөрүү-көтүү бөҕө итинни улахан биллиилээх, итинни үчэйкээн маҕайы дьэ холобура хаха ырыаһыта оҕонньор диэн биһи оччоло оҕонньор мин тиэрэтэбит. Кэлэн биһиги үлэлии сылдьарын аһа оттон этэргэ дылы хүргэбитин көтөхпүтэ, кини ырыатын ыллыы сатыы үөрэммиппит. Дьэ биирдэ миигин ыҥыран ылла ыана кэтаар. Дьэ миигин оччоҕо Фруша диэн ааттыр мин Фурментий диэн ласкаатан дайбын. Дьэ кэлэрэ, кэлэрэ манна диэн арай ыҥыран ылла ыана кэтаар. Онно ыана кэтаар ыҥыран тиийбитэ табардаан байаан тутан манан арай дьэ үчэккэн баҕаны ырыаты аатта. Онтон буоллаҕына күнү олус таптыыбын диэн ырыаны хоруйбут. Дьэ ону хоруйан иһиттэн мин үрдээн сөбүлээтим хайдара диапазона киэҥ, мен хайдара киһи ыллыа курдук ырыата буолла. Онно тэнаманээн үөрэт, дьэ мун ийэ кэриэспин суруйан хаалларабын. Дьэ мин баар харсын баар буолум, баар хуох буолуом. Онон дьэ мин онно манна бу буолан хааллахпына дьэ ырыаны ыллыы диэн дьэ ырыаны үөрэттэ. Трофеевич Максимов кэриэһин толороммун итириэтин ыллыы сылдьаммын күммүүҥҥэ да итириэ ылланан норуот төбүлэгэр сылдьан онон оҕонньорбор улаханнык испэр улаханнык махтана сылдьабын. Күнү таптыр буоламмын күннэх сана миэхэ бар Күнү таптыр буоламмын Күстээх буолуом атастар күнү Кыысапыр туһунан кинник холор мин бэйэм санаам олох этэргэ да олох чугас киһим этэ дьаммытыгар даҕаны аҕабар даҕаны ийэбэр даҕаны оттон бииргэ үлэһиидэннэ этэргэ да куруук оттон биһиги үс буолан кэргэмминээн уонна Нина Ильиничналиин уонна кини буолбут үһүөйэҕин эрэ онноор концерт этибит хотуннаан Хунтаарнаан Ньурбаннаан эҥин чэйдиэди үс буоламмын концерт этибит кини кыана таҕыста даҕаны саразы хайдах курдук кулисаттан быкта даҕаны уже дьон ытыстаһынан киирэн барар этэ кини хайдара туран ыллыырын куруук харахпар көрөбүн бу норуокка хахай киһитигэр адьа хайдах оло чугаһа эбит Уонна буоллаҕына ити дэгэрэ ырыатыгаттан биһиги олоҥхоттон төрүттэммит, олоҥхоттон аҕаламмыт, барыта чөккө кылыһах, дьиҥнээх сахалыы ол этэргэ лыкалар ииттээх ырыалар буоллаады. Ол иһин норуокка дьэ хайдаах үчүгэй эбит. Хас биирди тыла, хас биирди мелодия, хас биирди нотата олох норуот сараазы кини иилэ хабанылар, бу дьиҥнээх биһиги ырыабыт эбит дии саныыр эбит. Бу саха дьиҥнээх олох куолаһын, саха дьиҥнээх ырыатын олох бу этэргэ күн үүнэл ханна баар эстрадаҕа ханна баара кини. кини ырыата бүтүннүү барыта олох кэрэтик иһиллэр. Дьиҥнээх ака ырыата буоларын биһиги олох кини Христофер мелодияларыттан олох билэбит. Кинини үйэтитэр туһугар үлэлии сылдьар холобура үлэһиттэргэ олох улаханнык махтанабыт. Өссө төгүл оттон үлэлээн Христофер Максимовы олох үйэттэн үйэ көһөрөн иһэллэрэ, илдьэ иһэллэрэ буоллар диэммин улахан баҕа санаалаахпын.